Omushana Productions. Eh, natukunda. Osiibire ota shi? Ndikye. Eh, Nooza shi? Iwe shi nooza shi? Nyowe ninza omu tawuni Rukungiri. Eh? Ego. Hati nooreeba eshaaha yoona nyowe nimbaasa kushwerwa. Mbwenu naagira nti kakikore. Hariho ekintu eki nkwebuuza. Oba shi twena n'ekifeera? Kigambeho. Mbwenu nyowe omushaija yaakura, emyaka yaagyenda, takwenda kushwera, hati nyowe naagira nti kakyekwatiremu. N'amazima. Hati naatuguma noomanya, niinyenda onyambeho, onshendekyereze tugyende. Twaba turi babiri, omushija ntuteere ebigambo naahikiriza. Kemigisha, waaza kunkyerereza. Buzima ninza kukyerererwa naiwe. Iwe naakweshengyereza, titukuza kumarayo edakiika. N'okugambaho kakye ngu tukagaruka. Are you sure? Yego. Kare. Kare tugyende. Emigisha. Ninkumisinga haza. emigisha, naatukunda. Mpora mpora. Wabyombera. Mpaka. Tekita noomanya kukora mwana we. Mbwenu iwe. Kirabo osiibire otashi? Ndi aho. Kirabo. Nanakureetera amate. Kemigisha. N'egi. Tora amate. Haine ekiriho. Tihaine ekiriho. Haine ekiriho Kemigisha. Tihaine ekiriho. Nywa. Haine eki naateekateeka. Haine ekiriho, haine ekiriho. Webare. Bihande. Abaizire omuka. Yangira ngu nana tugaaniire. Maama ashekire. Maama ashekire yangira mbu n'ekifeera. Angira ngu ntakamutiina, ngu ntakamutiina ngu nze ngu n'ekifeera. N'amazima iwe otakamutiina. Haza imwe mureke kunjuma shwente wanyu t'ekifeera. N'amazima weeza n'amazima naatiina abakazi, naatiina biki kwonka iwe otakamutiina. Nangwa Kirabo, naaninkushaba oikirize oshwerwe shwento. Maama ngizire n'ekifeera. Niinye Kemigisha okimbareho naakikushaba kandi okinkorere. Ninshaba kandi niinyenda ngu owe oije owaitu omuka shwento akutaasye. Niinyenda ngu oshwerwe owaitu. Naakikushaba kandi naakweshengyereza ngu okinkorere. Okimbareho nka Kemigisha munywani waawe. Waahurira? Naanye ekyo ninkihagira. Noija kwija omu ka yaitu, niinye oraakuteyo kandi nooza kushwerwa shwento. Kirabo. Hatiiya nije ryari? Mukuru wa kashatu. Aho. Orwakashatu. Naanye nyine kuba ndiho. Bamwara otya? Orwakashatu? Orwakashatu? Orwakashatu. Hatiiya ninza kwija ahabw'okuba nyowe tinkyega. Mazire siniya fooho kandi omuka tibaine sente z'okungumizamu. Kandi nyine emyaka 19 mba nkuzire. Kare orwakashatu nyowe mbwenu Kirabo nakugambira ni munywani waawe ndi Komugisha nakwesheka emigisha nakweshengyereza oshwerwe shwento. Nyowe ndyakureeberera, ndyaguma naiwe, eka yaitu nyowe niinye waakugambira, nooza kushwerwa ahabwangye. Kare, kandi nka mwamuriho? Turiho. Mushana amaani gujwa. Gye! Hati, hati twakureeba. Bye. Nahaga nooguma. Kirabo, Naakweshengeza amazima okinkorere kandi okimbareho naakuraganisa oije omuka oshwerwe oshwere just aha bwangye kare. Orwakashatu. Orwakashatu. Kare. Kare osiime gye. Kamuzisire akabunu. Namate. Ee, kare. Bihande. Okyeza omu bikamba shi waaba nooshaarura ebitakuri? Eh, byanyu byakuzire. Ah, kandi aga gonyiniire. Ah, otagwa ahansi. Nyowe shoona naanye ningwa. Twabaho waaza omu bitakuri. Maama yandigisa. Oriire gye shi? Yaahusha niiwe. Ndigye naanye. Ocwekyere omu bitakuri. Kwonka shi Kirabo. Haza kandi gira owa Bihande nkashanga Bihande ariho nayesyutinga nti kashi hati ninza kureeba Kirabo kahikire owanyu habaho ki ntebeza. Bihande. Niiwe ntebeza. Manya omukaizire. Aha. Tihaine eki agambire, agumire naasheka. Ashekire. Kabihande. Agumire naasheka, naagira nti mushendekyeze, nabwo yaayanga yaagyenda arikurya n'endeere. Mbwenu hurira hurira, Bihande naabiiha. Ai Ruhanga wangye. Kwonka shi Bihande buzima hoona ka ataine abakazi, abaishiki bakamukorera ki? Hoona shi omuntu ou baakuhikiza aho bakakurondera nawe naakurema? Hati shi oine puraani ki? Naanye ndakugambira Kemigisha, kwonka hati obu waizire naakugambira. N'amazima ekyo kintu. Aa, Kemigisha ashemereire kuba ataine eki arikumanya ahabw'okuba yaaba aine eki arikumanya ebintu tibikaabaire biri biti. Hati noomanya ndindira aha kakye. Otakantsiga ngyende ngambire Kemigisha. Kare. Reero tufune puraani ahabw'okuba ebihande yaarenzya. Wakumugambira? Iwe ndindira aha. Otantsiga. Reka mbe nintaamiire. Otantsiga. Kare. Nk'oku naakurinda. Waaba wansiga. Ah, nyowe naanakusiga naakurinda. Hati tanakugambira Eh. ngu Kemigisha taine eki abaire naamanya. Yangira ngu Bihande amugizire ngu omwangire. Kwonka Bihande. Hoona mazima omuntu aizire naagira nti ka nkushendekyeze. Tumushendekyeza, muhitsye aha mutumba nitugyenda, omutumba guremeireho. Yaakuriire endeere, omutumba yaaba arikumaraho. Naamugira mushendekyeze yaayanga. Bihande yaayanga ngu ntamushendekyeza kumurenzyaho reero ngu mmwangire. Omwangire. Nka mbwenu. Kwonka Kemigisha yangira ngu ogyende oyetebeekanise ariyo naija kukwakira. Are you serious? Yes. Pakinga bukye bukye obu orikwenda ariyo naija. Kwonka mbwenu. Ka naashwegwa Bihande. Naashwegwa Bihande mbwenu. Manya nimushwegwa bwa Kemigisha. N'amazima. Emigisha. Oyetebeekanise. Naanye ka ngaruke omu bitakuri. N'amata akaizire naanyita. Ori omu bitakuri. Ka nkaze kwetereeza. Kare. Bye. Eky'okuzaana ninkikunda. Timumurekye atunge ente, mumurekye azitunge, we ntiitye niityore ekindi ziine mukamazo. Ego nibambe yabambe, ego nibambe yabambe, ego nibambe yabambe, eky'okuzaana ninkikunda. Mumurekye atunge ente, mumurekye azitunge, we ntiga n'aha muryango ekazikora.